استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأجمل على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسlimin. Wa qala radhiyallahu an. Keenam, engkau pelihara akan lidahmu itu daripada melaknat akan sesuatu daripada makhluk Allah Ta'ala, dan daripada memaki akan sesuatu daripada yang demikian itu. Maka seyogianya jangan engkau laknatkan sesuatu yang dijadikan Allah Ta'ala. Sammaituki bima sammakillah Raisa Labiba binta Muhammad Reja. Barakallah. Dan jadi anak yang saleh. Sama ada yang kita laknat itu manusia, itu boleh. Atau yang kita sumpahi dan kita laknat itu binatang. Atau yang kita sumpahi itu batu. Atau yang kita sumpahi itu kayu atau api atau makanan. Atau lainnya, apapun yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk tahlilan itu. Itu kada boleh kita hafal. Kada boleh kita hina, kada boleh kita laknat. Sama ada yang kita laknat itu orangnya Islam, kada boleh. Atau orang kafir yang tertentu besambat ngaran, kada boleh. Bersalahan dengan umum, bersalahan dengan hantam beramuk, maka yaitu tiada mengapa seperti firman Allah laknatullah, atau katanya laknatullah alal kafirin atau laknatullah alal kadhibin. Laknat Allah atas orang-orang kafir, ada bersambut ngaran. Laknat Allah atas orang-orang yang berdusta, kada bersambut ngaran. Tapi kalau laknat Allah atas si anu, orangnya belum mati, siapa tahuinya berubah, mati beiman, aran nang menyambati yang nang tasalah. Bahkan menyambati Fir'aun gini, kada bagus juga. Fir'aun dilaknat oleh Allah misalnya, usia seorang mati kafir har jadi anak buah Fir'aun. Baik membaca subhanallah, baik membaca salawat, menyumpahi, menyambat, menghina-hina lawan zat, lawan diri sesuatu, termasuk tadi manusia, termasuk tadi binatang, termasuk tadi batu, termasuk tadi kayu. Jadi orang nang ketujuh menyumpahi, menyambati, mahapak, itu kada menyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah. Seperti yang tersebut di dalam Al-Quran ada. Tetapi yang aula nang bagusnya, walaupun orang itu udah matinya kafir seperti Fir'aun dan lain-lainnya, jangan engkau laknat akan sesuatu. Untung kita ini jangan dibiasakan menyambati orang, jangan dibiasakan
setan menyambat orang dengan biasa. Dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wala taqta' bisyahadatika ala ahadin min ahli al-qiblati bisyirkin aw kufrin aw nifaqin fa innal muttali'a ala as-sara'iri huwa Allah ta'ala la tadkhul bainal ibadi wa bainallahi ta'ala. Artinya kata Imam Al-Ghazali menasihati kita, jangan engkau putuskan dengan saksimu, malah berkata wallahi asyhadu, itu lagi ngomongnya, bersumpah lagi ngomongnya, ujarnya atas seseorang daripada ahli kiblat, yaitu orang yang pada zahirnya Islam, yakni jangan engkau hukumkan akan seorang yang demikian itu syirik. Nah, kita jangan langsung menilai orang itu musyrik, lagi pakai wallah asyhadu orang itu syirik. Jangan. Syirik itu kada mudah untuk diambil keputusan, harus dengan teliti dan berdasarkan dalil-dalil yang nyata. Kalau orang yang mengucap dua kalimat syahadat, hadada menduakan Allah Ta'ala, orang itu adalah Islam. Bahkan jikalau dia seumur hidup kada pernah berbuat taat dan ibadat, tidak ada tanda-tanda mati dalam kekafiran, jangan dikatakan orang itu musyrik. Inya mati ranai aja, memang orang mati ranai. Santai, kadada nang kaya menyembah berhala, kadada menyembah api, kadada menyembah nang lain dari Allah, kadada menuhanakan. Dan matinya walaupun mungkin ahli maksiat, banyak dosa, kita jangan madahkan orang itu syirik atau kafir, jangan. Itu ahli neraka jahanam, bosnya lagi. Jangan. Siapa yang tahu? Bisakah kita melihat dengan kasab kita? Bisakah kita melihat dilihatkan oleh Allah Ta'ala? Jangan. Atau kita katakan orang itu kafir, atau kita katakan orang itu munafik. Karena bahwasanya yang melihat atas yang di dalam hati manusia itu yaitu Allah jua tiada lainnya. Nah, kecuali ada tanda-tanda sujud ke pohon, menuhanakan, wahai pohon, engkaulah Tuhanku. Warik takajud mendengar jaka unda aja warik dijadikan Tuhan daripada pohon. Pohon nang kada kau apa-apa ning ini dijadikan Tuhan, becaka unda aja warik. Entah kawajuan nang meigut-igut. Iyalah. Ada nang menuhanakan pulang matahari, ada nang menuhanakan api, itu sih nang pajah artinya. Selama 1000 tahun ada sing pajahan, pas lahir Nabi Muhammad pajah. Jadi orang Majusi tahu ada keajaiban aneh yang terjadi. Api nang ada suah pajah, jabuannya pajah nih. Yahudi tahu karena ini bisi gaduhan darah Nabi Yahya waktu dibunuh di pohon. Darah itu disimpan, yang mereka punya keyakinan saat membeku darah itu apa-apa. Pas kena mencair, menetes, berarti tanda lahir Nabi akhir. Hari 12 Rabiul Awal itu darah itu mencair dan menetes. Yahudi tahu telah lahir seorang bayi menjadi pemimpin semua umat. Ya, Yahudi ini tahu ya kebenaran, cuma inya kada menerima. Tahu nang bujur tuh tahunya Yahudi. Lan tarda anka al-yahud wa lan nasara hatta tattabi'a millatahum.
Yahudi itu kada akan puas hatinya kecuali kita mengimamakannya, menurutinya dengan segala bentuk apapun. Nah itu Yahudi. Lan tarda ankum ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sayati zamanun ala ummati. Kenajar Nabi yaqbidul ilma. Inna Allah la yaqbidul ilma intiza'an walakin biqabdil ulama. Allah itu mengambil ilmu nang bujur di muka bumi ini bukan langsung mencabut ilmunya, tapi biqabdil ulama, matian orang alim. Batu nang kada alim pengoler dua pulang jadi orang alim. Pengoler bisa dua, ada nang tukutan jadi orang alim, tukutan lapar. Jadi kada hapon sekolah jadi ulama. Mati nang ini kada dajua nang hendak lagi. Ini kada dajua lagi hendak mengaji ilmu. Akhirnya manusia semua jahil dengan kebenaran. Lalu mereka berfatwa dengan macam-macam fatwa yang kada berdasarkan agama. Hingga nanti suatu saat ada orang jahil banget, inya nang jadi pemimpin dan ikutan. Sehingga kata Nabi, kalau inya itu masuk ke lubang biawak sekalipun, ya bubuhan ikam umpat. Saking bungolnya semuanya andre. Nang maumpati bungol, nang diumpati bungol. Sahabat bertanya, man hum ya Rasulullah? Al-Yahudu wan Nasara? Apakah mereka itu Yahud? Orang Yahudi ya Rasulullah? Man hum? Siapa lagi selain mereka? Nah, jadi itu penting. Jadi Yahudi itu paling kalah bila kita kada mengumpati gaya mereka itu. Yahudi, tahu ya kalau Yahudi? Lain Yahudi. Nah itu, jadi akhirnya kita sabarataan ini jangan kada menuntut ilmu karena Yahudi yang menguasai. Bumulinya akhirnya kena itu tadi kan baju nuruti Yahudi, kayak kata gaya nuruti Yahudi, rambut kujur, kopiah jangan sadang lagi di masa kujur. Lana a'maluna wa lakum a'malukum lakum dinukum waliyadin. Nah, ringkas kata, kita jangan menggaduhi hal ehwal orang sampai wani mengafirkan orang, jangan menjadi sumat kafir, sumat syirik. Jangan, yang hadang dulu, hadang busiah orang kok ada syirik, busiah. Ya Allah. Ada orang mengikuti jimat syirik, ya hadang dulu. Kalau tina kada ada kegampangan memadahkan orang syirik. Ada orang mengandak banyu di acara maulid syirik, padahalnya kehausan. Ya Allah, bila acara atau maulid lah memuji Nabi, andaki aja banyu terkena diminum obat segala penyakit. Banyu apa guru jar? Ya banyu putih, mun banyu bir jangan. No bir andak. Acara maulid katan asrakal diangkatnya pulang, tulis topi miring. Jangan lain ini banyu bujur, banyu biasa. Kopi kan, banyu teh kan, banyu-banyuan naik, halal naik. Nah, minta relalah Kamis tadi jamaah sekalian. Persiapan hampir 17.000 lebih sampai 19.000. Cuma nang
datang nang nyata labih karena ada cukup. Jadi tahun kena to kemungkinan ada akan juga kita masyarakat saja sudah. Siapa anak menyumbang nasinya aja datang akan sudah. Kamu tahulah mulai hari malam Arba, hari Arba, malam Kemes, hari Kemes. Kada apa begawi seitu banyaknya 17.000. Tugin sepele sederhana aja nang bemasak intalo lawan bemasak nasi. Nang bemasak mah. Ada kegampangan mata kasih siur bertahan. Anu aja sanggup aja. Alhamdulillah tuh begilir begamat. Dana nang terkumpul di bakul malam Ahad itu 134-an. Batu ada orang dari 15 juta jadi 149 lah. Malam itu 149-an. Jadi ya apa cara mah habiskan duit nang bubuhannya nih. Ya nang nasi ada mie goreng 2 loh, cola. Cola. Tambah amplok-amplok yang lain yang datang di hari-hari lainnya tuh nah. Untuk bakul itu 134 tambah ada sumbangan malam itu juga 15 jutaan di pas 149-an di keluarannya 197 dosnya aja kan tahu kada 3 pickup 800 lebih dos itu mie goreng sasak halaman tuh Intalo 17.500 mukar ada nang rangat aja pada sulit titik bulan Maulid juga gampang 17.000 ya kan sian hari itu gerimis tapi matahari kena mencongol karena di dalam kitab sudah bertulis bila maulid dibacakan haffat alaihimul malaikah malaikat itu akan menaungi tempat di mana dibacakan maulid. Kada mau panas artinya sadang kalaupun jaka matahari menceleng itu dingin aja jadi nang kada dapat kada apa-apa minta rela minta ampun dapat pasti syafaat ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di tahun kena bujur aja lah perkirakan 5 bungkus saja seikung jadi mulai muka masjid sampai kemana-mana kampung kena jadi catat ya Allah perlu bukti masjid yang ini nah ini kamu sasak tukang jalanan sasak tukang acaranya Pak maulid sederhana aja yang penting tuntung belikan Bapak bacaan maulid saja atau repot ada sekong 5 lah 5.000 manusianya memberi 5 kali 5 nah selawi ribu dah ya lah nah selawi ribu mengdatang 50.000 ya kurang juga tapi yang penting kita ciri bahwa kita memuji nabinya kita nabi kita semua kita patut memuji menyanjung. Jadi hikmatnya memuji Rasulullah supaya muntung nih jangan dibiasakan menyambat mahapak. Nah itu tuh jadi memuji aja. Jadi bila ada nang kada tapi bagus cari nang bagus. Mau baunya bangkai ini jar kada putih aja giginya putih benar jangan. Jadi menyambat nang bagus saja. Di awak bangkai itu ada gigi nang putih, gigi putihnya nang kita sanjong, jangan baunya. Mesin dogongan ini jar. Itihi mesin. Coba itihi ayamnya. Nah, nyamannya ayamnya di kita. Nah, jadi hati kita ini akan membuat suara keluar. Jadi mudah-mudahan kita tak biasa menyambat tambah bagus saja sudah. Dan barakat maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan. Masuk ke rumah orang, ya Allah, panas suasananya ya Allah, hanyar masuk langsung betimung, papuh, tapi di situ ada bingka lah, lain bingka ruangan lain lah,
bingkai. Masuk kita, Masya Allah, kita Alhamdulillah ada bingkai. Itu aja yang kita benda. Ambil bingkainya, pahit sekalinya. Pahit. Ibu teh, Alhamdulillah kita luar biasa. Pernah bingkai ini. Jadi kita nang baik-baiknya aja, bingkai. Kan nyaman, wadai. Dalam hati aja Pak, Alhamdulillah, wadai. Coba aja kada dijulungi orang bingkai. Jadi nang bagus-bagus saja otak. Berharap mudahan hati ini suci dan bersih. Berharap mudahan hati ini bersih, suci. Ini menyambat lah, menyambat. Ini menyambat. Yang menyambat ini dibiasakan nang bagus-bagus, nang baik-baik. Kalau rapat besar kita harus ngomong belak-belakan, ngaran rapat tuh kan wa amruhum syura bainahum, artinya cari nang kada bagus demi dibagusi, kan kayak itu. Demi dibagusi, artinya mencari nang bagus. Ngarannya menyambat nang kada bagus demi dibagusi, kan kada apa-apa. Ada ini menyambat nang kada bagus sagan mahapak, itu nang kada boleh, menghina dan merendahkan orang. Itu nang kada bagus dan kada boleh. Lagi melaknat. Cirinya wali abdal itu kada pernah menghina sesuatu apapun. Kan wali abdal aja berdiri, ada atribut khusus hatinya. Tapi kada pernah mahapak apapun. Semua bagus, semua baik. Karena bahwasanya yang melihat atas yang di dalam hati manusia itu yaitu Allah Ta'ala juga tiada lainnya. Maka jangan masuk engkau antara hambanya Allah dan antara Allah Ta'ala. Yakni jika engkau lihat akan seseorang yang pada zahirnya Islam, mengucap 2 kalimat syahadat. Istimewa pula jika ia mengamalkan akan amal orang Islam seperti sembahyang dan puasa dan membayar zakat dan naik haji dan barang sebagainya. Gawiannya kayak kita juga. Sembahyang 5 kali dalam sehari semalam. Kita padahal kafir ladang dulu. Ya Allah, berzakat kayak kita Islam juga. Nah, kecuali ada nanti namanya nyala. Nyar kita tagur. Kita padahal salah. Salah belum tentu syirik juga. Kada sembahyang, kada syirik belum. Kecuali nyijinya. Sembahyang kada wajib lagi lawan unda hore, unda lulus. Nah, itu kafir dah. Lulus sembahyang di mana ijazahnya? Pokoknya nanggawian tuh orang kada sing sembahyangan seumur hidup jangan dipadakan kafir. Kalau uli kita kada sembahyang aja, kada suah berzakat seumur hidup kafir. Nang kafir itu menduakan Tuhan, menghina sahabat, memusuhi Nabi. Buka dalam kitab Marqatus Su'ud, Sulamut Taufik. Buka kitabnya ada Asbabur Riddah. Sabab orang kafir itu apa-apa dikaji dulu, hanya mengafirkan orang. Penderannya tersalah, perbuatannya tersalah, keyakinannya tersalah. 3 penyebab kafir. Bila 3 macam ini dilakukannya apa-apa, baru orang itu diputuskan kafir. Menghina Rasulullah habis-habisan, mahapak Rasulullah misalnya habis-habisan, kafir. Atau sahabat Nabi dihapaknya Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kafir. La takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana idh qala li sahibihi wa huwa fil ghar. La takhaf wa la tahzan. Quran udah bilang idh qala li sahibihi, ketika Rasulullah berkata kepada sahabatnya. Ada kegampangan. Allah yang berkata, Abu Bakar Siddiq sahabatnya Rasulullah. Apa? Dalam gua. La takhaf wa la tahzan. Abu Bakar, jangan takut, jangan gemetar. Innallaha ma'ana.
Tuhan membantu, menolong dan membela kita. Masuk dalam gua. Orang-orang kafir pun mencari Rasulullah dengan memakai seseorang yang mencium jejak kaki. Ahlinya masalah baca cari orang nang bersembunyi. Itu dibawanya. Bertamu, bujur. Pas di muka lawang gua. Di sini kayaknya kehabisan Rasulullah. Memang pidik. Ahlinya baca cari. Tapi anehnya di muka gua itu detik itu juga. Dhannul hamama wa dhannul ankabut ala khairil bariyati lam tansut wa lam tahumi. Burung dara beintalu lawan sarang kabibitak ada. Ayo, itu kabibitak paling laju bikin rumah hari itu. Jadi kegampangan maka lubang gua tuh bono. Jadi burung dara ketekok dia nyampe pindah lo. Jadi orang kafir kada mungkin, karena bilanya ada sarang laba-laba dan ini kan mungkin kawa manusia lewat pasti hancur. Lawan burung dara bintalo ini mau kada mungkin ada orang lewat. Padahal jaka betunduk sedikit aja mereka kelihatan berdua Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar. Sedikit aja betunduk, tapi kada mau betunduk. Nah itu Tuhan mengawal Rasulullah tanpa pengawal. Tuhan menjaga Rasulullah tanpa tentara. Cukup dengan kabibitak dan burung dara. Kabibitak aja. No, jadi pada kegampangan Juliet kabibitak nang itu nah untung mana. Ini nang menggaduh Rasulullah ya, menolong Rasulullah. Pada kegampangan kabibitak yang tidak menutup kemungkinan min ahlil jannah. Mau itu masuk surga tuh kabibitak. Burung dara tuh masuk surga karena dia bantu Rasulullah. Anjing ashabul kahfi aja masuk surga. Coba kena menggunakan kita masuk surga lah. Cari kabibitaknya Rasulullah. Nang menggaduh, menyayangi, memelihara Rasulullah. Dapat syafaat. Pada kegampangan. Jadi langsung. Burung dara. Dia bintalo. Ajaib. Karena di Mekah itu kan banyak burung dara. Itu waktu Nabi Isra Mi'raj. Siapa yang dibawa? Sayyidina Abu Bakar. Berduaan lagi. Enggak ada teman. Jalan kaki, jalan. Inilah Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Hendak tulak aja di kepungnya oleh orang kafir di muka rumah, ya kan? Mau kelilinginya, pagar betis. Ada orang tua, berjenggot. Kayak itu, udah jaga, jangan nanggurinya. Bila Nabi keluar kacak. Nabi hari ini, malam ini hari lebih jauh daripada Mekah. Nang orang tua berjenggot itu ya iblis. Iblis tahu juga kisah-kisah. Melihat juga nanti aneh-aneh, janggal-janggal tuh. Hari dan malam itu biar Tuhan ambil pasir hamburakan ya guringan bertahan kita buat iblis. Jadi iblis seumur-umur hidup lah, seumur-umur hidup iblis itu guring hari itu. Kadang mengantuk lagi rabah iblis. Iblis mendengar manakibnya ini tahuinya. Kada lawas lewat Nabi. Bangun, hubungan nang guringan tadi. Sayyidina Ali berselimut. Selimutnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bangun, oh ada aja Nabi, ada aja. Sampai siang kata Sayyidina Ali. Santai di situ. Kurang taguh. Ini timpas sih kementol. Sayyidina Ali ini tahan tungkis. Ada kegampangan, ada kajiannya. Biar Sayyidina Ali nyawa tahulah kehebatan yang diberi Tuhan nih. Seandainya langit ini ada pingkutannya, udah putar di situ. Sayang bulat. Sayyidina Ali itu jaga
ilmunya tinggi. Jibril datang. Assalamualaikum. Salam. Situ kan lawangnya Rasulullah. Rasulullah gudang. Kalau bujur situ lawang 4 betakun. Di mana Jibril sekarang? 6 betakun ini Jibril. Cengang siring ke atas, kanan kiri muka belakang, nyawa. Di markas hilang. Biar menyamar kayak apa aja nyawa aja Sayyidina Ali tapi nandu nyawa Jibril. Jadi ya Jibril 100. Ana madinatul ilm wa aliyyun babu. Menghina Sayyidina Umar kafir. Ya Tayyibah, Ya Tayyibah, Ya Zawal Ayana Ushtuqna Lek Wal Hawa Nadana Wal Hawa Nadana. Apa sambungan syairnya? Sayyidi ya Aba Bakrin hubbukum fil qiyamah zukhri wa Umar ifadihi. Apa sambungannya itu? Wa kadza Sayyidi Uthman, Sayyidi Uthman. Orang yang memusuhi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, dia tinggal tuh syair. Dia nggak berani nyebut. Sayyidi ya Aba Bakrin, Abu Bakar, hubbukum fil qiyamah dhukhri. Cinta ulun sama sampeyan itu adalah bekal ulun ke negeri akhirat. Mencintai Sayyidina Abu Bakar pasti mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa Umar islihi bi umri wa kadza Sayyidi Utsman, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Hah? Iya. Sambungannya apa setelah itu? Ya Ali ibn Abi Thalib minkum masdarul mawahib ya tura hal urani hajib indakum afdalul ilmana afdalul ilmana. Baru muji Sayyidina Ali. 4 sahabat. Tapi orang yang musuhi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, dia tinggal syair pertama, dia sebut syair kedua. Jangan diumpat dik. Orang namanya hina sahabat. Abdurrahman bin Auf dihinanya, Zubair bin Auf dihinanya, sahabat-sahabat Nabi yang dijamin oleh Rasulullah min ahlil jannah, dan lagi sahabat-sahabat yang lain yang dijamin oleh Rasulullah masuk ke dalam surga bighairi hisab. Harithah bin Suraqah yang ketika wafatnya mati dalam peperangan, ibunya datang, ya Rasulullah, anak ulun mati di medan peperangan. Ulun hanya satu tanya ya Rasulullah, apa wahai ibunya Harithah? Apakah anak ulun di surga atau di neraka? Kalau anak ulun di surga, beruntung ulun yang melahirkan inya.
Kalau inya di neraka seumur hidup ulun akan menangis setelah ini. Anakmu bukan di sorga, tapi sorga yang khusus dijadikan Tuhan buat ini. Surga VVIP. Nabi yang ngomong. Maka katanya ibunya Harisah, bakhin lak, untungnya ikam nak. Senyum sang ibu. Semua ada hadis sahih. Ini sahabat Nabi yang 10 yang bila khatib tuh zaman bahari pasti nyebut yang 10 itu. Arti pasti itu kebanyakannya tuh. Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam, Ubaidah bin Jarrah dan lain sebagainya, Sa'id bin Abi Waqqas, Zaid bin dan seluruhnya, dan lagi sahabat-sahabat Nabi semua. Ashabi kan nujum bi ayyihim muqtadaitum ihtadaitum. Semua sahabatku adalah bagaikan bintang, siapapun yang kalian ikut, kalian akan selamat. Nah, jadi kata ada orang mahapak lawan sahabat Nabi, apalagi mahapak Nabi, ya Allah jangan diumpati, biar inya tuh guru dari aras. Jangan diumpati. Abu Bakar itu kada masuk surga, kada ada jaminan masuk surga, nah udah jangan diumpati. Apalagi ada nang wani memandahkan Rasulullah itu kada masuk surga, kada ada jaminan masuk surga, hadang dulu. Di mananya dalilnya, di mananya buktinya, jangan diumpati, biar ini guru dari aras. Mau turun ketepek-ketepek nih, bebolang begamis betongkat, jangan diumpati. Surga itu miliknya Rasulullah. Nah ini, nah itu nyata kafirnya, ada dalilnya ya Allah. Namun kurangnya kada apa-apa, pun peminum menja kafir. Ada ladang itu minum menja kata kafir itu haram menja haram. Orang berselawar handap haram menja haram, mun kafir kada. Orang bercawat misalnya masuk masjid jami haram mun kafir kada kafir hak bercawat itu aja. Jangan bercawat betilanjang bulat. Masuk ke masjid jami, maka di peimaman ratakan sab. Ya Allah. Allahu Akbar. Ya. Tapi orang ini kita curigai wali. Cuma betilanjang bulat. Apa? Oh, mungkin bila jadi imam itu harus betilanjang bulat. Maksudnya hati. Jangan mengaku, jangan berisi apa-apa, panjang dulu. Mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Mulut sih. Ini wali. Nah, kada wali bang. Jangan diumpati berani aja. Nah, hari contohnya. Ini baju. Ini senawar. Panas. Ndoler baju. Jaket warna tuh itu. Ini halus. Disukan tak. Nanti bisa ya. Duruk sih selawar tuh. Kalau undang ada kacang. Dibisai belemah lembut. Mucil juga. Kita jangan sampai kayak orang gila. Kita menyangit lah. Sampai lagi apa berdarah-darah menangis. Orang gila menangis. Santai. Jangan langsung menuduh macam-macam. Ya, jangan. Pokoknya kegampangan nih kamu. Sembahyang aja, orangnya naik haji aja. Maka jangan engkau itikadkan dan jangan engkau hukumkan dan jangan engkau sangka akan mereka itu pada batinnya itu menyekutukan Allah Ta'ala atau ia kafir atau ia munafik. Jangan. Kada boleh.
karena tiada engkau ketahui akan yang di dalam hati mereka itu, dan hanya sungguhnya Allah Ta'ala jua yang mengetahui akan barang yang di dalam hati manusia itu. Maka seyogianya jangan engkau hukumkan akan seseorang dengan syirikkah, atau dengan kafirkah, atau dengan munafik. Yalah, nyatakanlah halaman-halaman kitab nih. Kitabnya halamanku 168. Nah, nyabut orang mencari halaman tiap minggu betakun halaman, catat pintarai. Takun londa 168. Ampun kok bisa jamun ikam lain. Bisa jikam kada buku kitab. Nah, dan jangan engkau cela akan seorang daripada makhluk Allah. Ini timpang, jangan diulu-ulu. Pokoknya makhluk Allah itu jangan, makhluknya artinya awaknya itu. Nah. Dan jangan engkau hina akan, dan jangan engkau laknat akan mereka itu. Tetapi seyoginya engkau muliakan akan segala hamba Allah Ta'ala itu. Dan jangan engkau cela akan segala makhluk Allah Ta'ala itu. Dan jika sesuatu yang lain daripada manusia sekalipun, ya, dari batu, kayu, pohon. Dan dari karena inilah sungguhnya adalah Nabi SAW tiada pernah mencela akan makanan. Nah, ya tak kamasinan dimakan siden, hambar makan siden. Nabi itu Nabi guru ajar, ndak ada belajar penyambatan. Betul, mesinnya bungol tambuk. Ini anak kawin seorang pemasak ini apa hubungannya? Kamasinan nak kawin, hambaran gimana kawin Nabi kalau soal makanan itu sih dia kada, tapi maka dasar bujur kita nih lah dahanu penyambatan juga, dahanu sarwan. Kalau bisa bermasak tuh, masak aja kan. Nah, baras kerutuyan menyambat, kalamdikan menyambat, jadi bubur menyambat. Ramai gila basi buang dari ayam, ya tapi pintar juga ayamnya, rezekinya. Yang dihapak kamu. Nabi jikalau sidin ingin ia akan makanan itu maka dimakannya, dan jika ia tiada ingin akan dia maka ditinggalkannya akan dia, dan tiada dicela akan dia. Nabi tak ada maksudnya nyaman manusia ni lain-lain lah. Ada nang ketujuh durian makan, nang kada ketujuh durian jangan hapak durian. Ada nang ketujuh mangga, nah makan. Ada nang kada ketujuh mangga ini. Ada nang ketujuh manggis, nah makan, nang kada ketujuh jangan mahapak, enggak apa? Ada nang ketujuh macam-macam nih ketujuhinya, nah apa? Ada juga nang kada ketujuh lalu nasi itu kada ketujuh melihat nasi aja muak, jangan dihapak. Berani aja tak? Ada mesin lain-lain. Ada nang ketujuh kambing, no lalu lawan ayam mahapak, enggak jar lawan ayam ini memusuh. Turun ke tanah ya patoknya tak. Kenapa orang juga menyambat pemusuh? Jangan dihapak. Duit tuh, apa bedanya? Ini ratusan ribu, nalah ini ratusan ribu. Ini rapi, bersih, hanya keluar. Ini ya Allah, macam-macam bau di situ. Acan iya, tapi semua mau bubuk gumpal pula. Membedakanlah kita. Apa? Ini siatus. Kan ninukar rokok sama berapa bungkus, jangan dihina. Boacak tuh naguru aja, beranai 100.000. Acan ke duit ini. Kan dasar penyambatan, untung ke dasar penyambatan. Katan bola anak tuh ya temen nyambati orang aja. Lawan bini unggat itu bungol banget aja gitu. Jangan bahasa sambatan bungol. Orang nikmati dulu nang adan ini nah. Ini dasar penyambatan liwar. Kan bola anak orang aja. Kalau sebab sambatan orang dulu. Bungol mana tadi nyer. Minta coba tamu orang sambil munggat nih. Nyambati orang. Dapat lawan orang aja, baunya hapak panahnya, lain kayak nyonya, biar yang aja. Harum mana, ntar mencium harum nyonya kayaknya tenang bau hapak, jangan bongolnya tak. Kenapa kali pandir tenang, baulah anak tuh kada paham juga.
laki nang kayak itulah borenya atau bola anak ngeparahin di plus kan dulu. Pasang 3 buting di bibir sini supaya jangan pandir. Dan lu bini bila kada menyahut sahabatnya bongol. Kami mendangari kata aja. Kayak mendangari jangan bini kenyamanan tau dah. Minta sahuti. Dasar penyambatan. Yalah, kira kada dalan nih masjid Yaminah itu. Kurang bacaan dulu bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Tok bentuk. Kenapa kada mengerti juga? Salah baca salah apa kada mengerti juga. Lalu berusaha pulang membangunakan. Maka 15 menit nih waktunya. Nah itu hukumnya guru pembacaan pulang lah jar. Pembacaan pulang tahalat. Jangan sahutan nikah itu tak lambat. Tunai aja pengulo. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Tak telintok siap. Terlibat ke sini. Dikarik pun. Sesengoknya tuh dikarik. Jangan labat pun, apalagi sudah menguning bulunya. Pas benar bulu jagung tuh. Anak ini lo macam-macam aja lagi. Dikarik, mucil dikarik, salukut pun. Nah, panjang bulu pada tumbak. Ini hukum 40 hari tuh, tarik, gundul, potong poni kah boleh juga. Gunting kambra, nah. Amalan supaya berkuat kah, nafsu, karik, ini itu, tarik, tarik, dikarik tadi bang. Lelakian, ada bebinian, sunat bercabut. Amun tahan mun kada tahan karik juga begamat mengarik. Ini hukum sunat bercabut. Ya Rasulullah, Allahu Akbar. Maka lawan kekapit jenggot itu naga. Oh, laki ya pulang mencabut akan menyesal. Boleh lah guru jar? Boleh. Aduh, jangan bini. Kada paham akan-akannya. Adi ingat aku adinya. Ada lelakian sunat dikarik. An-nadhafah minal iman. Betabas itu termasuk iman. Betabas. Parang tabasan rumput. Ini arti hadis itu bang. An-nadhafah minal iman. Betabas itu termasuk daripada iman. Panjang bulu nih. Tabasnya lawan nang parang bongkol. Kada kegampangan. Itu katanya rumputnya lagi nanti cabut, tihangnya pagar. Kan di Pak. Ini nenang hadir nih nak, ya Allah sesadangnya ditabasi bang. Jamu selawar kada, kesungsungan turun. Bakatok kada, becawat kada, betapih wara. Ya Allah, hilang tihang. Batu nisan hilang. Sepanjang rumput pada kuburan nih mah Pak. Nah, Nabi itu bila ketujuh makan, bila kata-kata jangan mahapak, jangan menyambati, cari yang bagusnya aja kan.
bukan Rasulullah lah. Allahu Akbar. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa'lam annaka yawmal qiyamati la yuqalu laka lima lam tan'an fulanan wa lima sakatta anhu. Jam 8 lewat tu sudah. Dah sedikit lagi nah. Bal lima lam tan'an iblis tula umrika wa lam tushaggil lisanak bi dzikri wa lam tus'al anhu wa la tutalab bihi yawmal qiyamah wa idza la'anta ahadan min khalqillah tulibta bih wa su'ilta anhu wa lam tadu wa la tadummanna syai'an mimma khalaqallahu ta'ala. Imam Ghazali menasihati lagi lawan kita. Ketahui olehmu bahwasanya engkau pada hari kiamat kena tiada dikata bagimu, kita kada ditakuni. Betapa tiada engkau laknat akan si fulan, kita kada ditakuni. Kenapa nyok kada menyumpahi Fir'aun, kita kada ditakuni itu. Kita kada umpat nih menyumpahi Fir'aun, kenapa kada ada pertanyaan itu. Dan lagi tiada dikata bagimu, kada ada juga orang menakuni. Betapa engkau diam daripadanya, kada umpat nih, kada apa-apa. Bahkan jika tiada engkau laknat akan iblis seumur hidupmu sekalipun, dan tiada bimbang lidahmu dengan menyebut akan dia, niscaya tiada ditanya akan dikau dari seumur hidup. Kita kada pernah menyumpahi iblis, kan ditakuni kenapa nyok ada nyumpahi iblis, sepupu iblis kayaknya mah ada betakunnya itu kan. Kalau ini pindah sana kada tapi umpat jo menghina iblis, kalau pindah pula iblis mendukung kada nakuni itu Tuhan. Dan tiada dituntut akan dikau dengan dia pada hari kiamat. Dan apabila engkau telah laknat akan seseorang, tapi bila kita melaknat daripada makhluk Allah, itu malah niscaya dituntut akan dia, malah itu yang ditakuni. Kenapa nyawa apa kurang, apa alasannya mah? Dan ditanya akan dikau daripadanya pada hari kiamat. Dan jangan engkau cela akan sesuatu dari barang yang telah dijadikan oleh Allah. Nah jadi mudah kita kawam bawa ma'amalakan, jangan mencela benda apapun bentuknya, karena semua adalah ulahan Allah subhanahu wa ta'ala. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam.